University o je 2025 o je MA eba ka Master of Arts rungsrungi tongnai hani wansugui je kok borok go borokni merit list phaika hingkai norok tabuk admission ngani tam nang jeng abono tui salainai tei bufuru norokni admission je me porna hani Tripura University o borokni merit list nokhorjak tei norokni admission bufuru amorokno chung tui salainai. Norokni admission nungnai 11 tarik August 2025 ni salo Commerce Department 11 ta AM ni bising ni simungno norokni admission narakjaknai tei waiting list rongni bo hingkai 11 tarikono aipono abo 11 AM tei aboni pore norokni fee rina rok hingkai norokni je Tripura University rungsrungui tongnani bagui je fee rok rinani hingga abo hingkai 17 tarik ni salo inani nangnai 17 tarik August oro link rijak tongo oro link rijak admission nei link rijak link o haboi norokni fee payment khlai ridi kha khayo buji mankhana hanai norok kisa porioi buji laiji tei o jaga o norokni boro busuk phi nang amorok swijak ang total no simung sawi risuano total hingkai norok jotoi fee rinangnai Tripura University o norok kok borok je MA nahi porinai rok 4500 ena nangnai norok pay khlaina nangnai norok je University o pornani bagui ketebo nailainai phari jeng tam document rok nang norok admission pro abo nailainai norokni nangkuk mani document rok ngai norok admission no thangpro print copy of the application form for admission in TU মানে Tripura University ni norok je form fill up khlaimani o registration ni obo nangnai kaisa gai CUET source card Xerox copy kaisa nangnai tei marksheet of class 10 abo bo Xerox tei kaisa tongo number 4 marksheet of class 12 abo bo Xerox nainai 1 copy marksheet of graduation tei all semester ni ek copy nangnai ek copy ke all semester ni 6 number tongo migration certificate transfer certificate Tripura University registration amoni bo certificate nangnai migration certificate eba transfer certificate abo nangnai roman category certificate mane ni category tamo amorok certificate 1 copy nangnai Xerox PWD certificate abo 1 copy sports quota certificate amo 1 copy no Xerox tei 2 passport size photo bo nangnai 2ta passport size photo khaklai norok ani mo kok no buji mangkhana hanai norok je kok borok MA porna hanai wansuk gui je merit list phaijak rok norok tabuk admission nai manai 11 tarik ni simung gahai ke jotono no hambai norok jotono admission halaji jotono hambai।